Аба, намда онтохон уншагты. За, шагна. Баабгай Жэрхи хоёр. Ойн эзэн хара баабгай эдихэ юумэ бэдэржэ, тайга соо ябажа ябаба ха. Тиихэдэнь нэгэ түгсүүл дээрэ жэрхин наадажа һууба. «Юу хэжэ һуунабши?» — гэжэ баабгай асууба. «Хусаа һарын үдэр тооложо һуунаб», — гэбэ жэрхи. «Хэды болгобобши?» — гэбэ баабгай. «31», — гэжэ жэрхин харюусаба. «Худалаар бү хэлэ. Хусаа һарын 30 хоногтой юм», — гэжэ баабгай зандараар хэлэбэ. «31, 31», — гэжэ жэрхин буляалдаба. Баабгай ехээр сухалдаад, жэрхиие һабардахиба. Жэрхи ухаа мэдээгээ алдан унашаба. Тэрээнһээ хойшо жэрхин арһан һуудалтай болоһон юм. Хусаа һарын мүнөөшье 31 хоногой зангаараа гэжэ хэлсэдэг.